fault. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night. Yo, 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 it's a morning. It's a Monday morning. Good morning, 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 good morning. It's a Monday morning, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mo, welcome po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang marusot habang naka-morning hearing. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po, Marinaga, Pilipinas. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Juna Police, mga tugang sa Technical Department sa Luwas and Mega Force Patrol. Sa Panginod po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay niya to dyan si Angel Mostasa, Karen Ala, Joshua Bino, Alar Mario, Jomar Bien. Newsroom, News Director Mardela Cruz. Para po DZGB. Good morning! Para po sa gusto magpaabot-tabi din mga reactions, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Magandang morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta po ang mga teachers natin dyan, mga kasambahay, mga senior citizen, mga lolo, mga lola, mga mama, mga mama, mga lola, mga gabos-gabos na. Smile, God is good all the time. Bueno. Jadi kita mga tukan sa mga buena mano niya tong bareta sa DCGB. Good news. Good news sa morning, hear it. Fogged up the windows in my old Chevy. I was willing, but she wasn't ready. So I settled for a burger and a grape snow cone. I dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, we can. Marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Uyapan sa tuyang marhain na bareta, ngunyan pong pagkaaga. A lot about living and a little about love. All right, sige, sandali lang. Hay na nga nito sa babasahon ta. Salbatan at tanawara lugod. Inampig sabi na mga tugang na pangyayari po sa Maabaka. Madali lang. All right. Sabi digdi, mga tugang, natural pain relief has a role in longevity. An natural da mga tugang na pangtanggal nin kulog. Igwada tabi ninda kulang papel para maglabaan sa tuyang buhay. Iyon man ang gadadiri. Ang kulog, lalo na mga tugang ang matinding kulog, saroda tabi sa number 1 na rason kung nataan mga tao habo na mag-ehersisyo. Iyon man ang kung makulugan sa imong tabay, ang sa imong legs mananggaday ka mananggad makalakaw-lakaw lamang. Exercise is a critical to one's longevity. Yes. Ang exercise databe, importante mga tugang para sa tuyang pagapalabakan sa tuyang buhay. An sa imo databi mga tugang nabulong kunigwanin mga may mga pinagmamati kang kulog-kulog, dapat databi mga natural bako mga synthetic na medisina tangani tada ilan ta iyan mga tugang nakaka pag nagulpi ka yung tamanan sa imong vital organ. Ansa an karaklan minagamit mga tugang nin bulong
bilang sarong epektibo sa pain remedy, iyo databian mga bulong na igwaki pigapod na salicin na magkukwatabi sa aspirin. In fact, daatabi ang aspirin saro databi sa originally discovered and extracted from a bark. Talaga? Ang aspirin pala, saro mga tugang sa nakuha, hali po sa, ano nga ng bark sa Bicol John? Ano nga ng bark? Ano ito? Ano nga ng purgaan? So sa kahoy baga, ano nga purgaan? Ubak. Bako na, batok. Ubak, nin kahoy. Kaya databi mga tugang ini sarong maray na pain reliever property. Kaya lang kung magulpi ka man kayan, dapat mga tugang na may doctor's prescription. Sabi digdi, and formulation in blood clots as in thickening of blood can lead to heart attacks. Yan, Siring man, mga tugang ang saro tabi sa major advantage kan paggamit kan mga natural na medisina. Iyo tabi ang nagkakaiwas para magkulugan sa imong tulak, asin siring man ang magkaproblema ang stomach lining. Kaya databi kung mag-inom, mga tugang din mga pain relievers, dapat po mga tugang aramon, de basta-basta na mag-inom, kundi dapat magkonsulta po sa doktor. Yan. Yan po ang marhay na bareta. Mga tugang sa Morning Hirit, tigdi po sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bueno. Aramon taran mga buwan namanong report. Hali po dyan sa lawas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya po si Angel Mustasa. Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay. Sa mga tugang tapang bareta, sarong refresher training asialis na aldaw akan pa Legazpi City Veterinary Office para sa mga miyembro kan Legazpi Search and Rescue Dog Detection Organization o Lizardo. Sa pagpaguron ta kay City Veterinarian Dr. Emmanuel Estefona, ang refresher training ang partikan sa inang mga lakdang para mapaghandaan ang anong mga kalamidad na posibleng tumama sa syudad. Mantang ngunya na bulan na Hulyo, pisisilbar ang National Resiliency and Preparedness Month. Sigun kay Dr. Estefona, kaibahan sa mga nagpartisipar sa aktibidad, ang mga delikadong canine handlers at ang aspiring pet trainers. Tinawanin doon ka na pamayo ka na sabing opisina na ang Lizardo ang may importanteng papel sa mga kalamidad na napatunayan na kan tamaan ang probinsya kan Albay kan bagyong Christine kan nakalihis na taon. Nagpahayag man ng promesa si Estefona na magpaparago sila sa inang pagiging committed para sa pagkakaigwanan ng disaster resilient community na nakahanda sa anuman na emerhensya. Yan, VP Henry, ang mga dugang tang informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DC. Salamat, Angel! Sorry po. Oras natin, 5:24, magatugang sa Morning Hirit, asin po sa DCGB. Diba kita kay Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Thank you, VP Henry. Formal ng pinirmahan ni Governor Noel Rosal ang duwang executive order na minakriar kan task force quarry asin minaregarahe kan dabos na mga quarry truck sa probinsya ng Albay. Enot na ipinaluwas kan gobernador ang executive order number 1 may relasyon ini sa pagkrear ng task force quarry kung sa imbasado sa order nakabase ang pagbilog ng task force quarry sa provision kan sand and gravel and other quarry resources ordinance of the province of Albay. Kung kaya ang gobernador ikuanin power sa pag-crear kay ng task force quarry bilang iyong magiging katabang o kaya magmamanihal sa maikot na implementasyon kan nasaping ordinansa kan probinsya ng Albay. Asin basado tigdipipihan sa enot na executive order, ang gobernador kan Albay ang masilbing chairman kan task force quarry, ang vice chairman iyo an officer kan provincial Environment and Natural Resources Office of Penro. Mantang ang mga
miyembros kan nasabing pwersa, iyo ang provincial engineer, and provincial disaster risk reduction management officer, and Philippine National Police, asin ang mga quarry inspector kan kada distrito kan probinsya sa ibong manalado parang klase man in executive order ang ipinaluwas ni Governor Rosal may kinaaraman man ini sa pag-regulate sa paghakot biyarahin ng mga quarry material sa mga quarry sites sa probinsya ni Albay asin official lang nasa executive order na magpupuo ng alas 6 nin pagkaaga sagpot alas 6 nin pagkabanggi 6 o'clock a.m. to 6 o'clock p.m. ang operasyon na dapat kan mga quarry operators. Asin dyan sa nasabing oras, bawal na dapat magbiyarahe sa mga munisipalidad, barangay, o da provincial road ang gabos sa mga truck na nagaharakot ng mga materyales sa pamitisan kan mayon. Kanganing dahil ini makaperwisyo sa mga residente, mantang pag may buminalgal sa nasabing order, yan isususpended o kaya babawion ang saindang quarry permit. Karan ala, Amay apod akong ano ang kwan, igwa ki apod kung ano ang apod kan task force quarry ta. Kam panahon baga ni Governor Lagman, ang apod kaya Green Guardians. Yan. So yunot na gobernador, igwa man. Ano may apod ngunyan ko ano apod? Di man ka BBP hindi nakakadigdi. Mm. Pero magiging duty and function training task force quarry. Apwera sa sindaan magiging katabang sa implementasyon nga ni itong nasabing ordinansa, may mga espesipikong role halimbawa ang PNP, ang mga deputized quarry inspector asin ipapag-enforcer na mag-issue o taunin citation ticket o mag-file ng reklamo tuman sa mga violasyon na nakakomited sa ordinansa kaini. Palisindaman BP Henry, ang makikipag-coordinar sa mga opisinang concern pag may nagpayular, asin sindaman ang magrekomendar sa sanggunian panlalawigan ng Albay kan mga polisiya na maging efektibo ang implementasyon kaini base sa environmental laws and protocols. Sige. Ano ang pinalidad oras na madakop ka na naglagpas ka sa alas 6 na may daradara ka pang kuan, may daradara ka pang quarry aggregates? Basado BBP Henry sa Section 3 kan penalty for violation isususpender o kaya babawiun ana permit. Umaga, the regulation herein mandated is now deemed written on the permit issued by the governor pursuant to Provincial Ordinance number 003/2016, which are still valid and subsisting as of this date. Accordingly, the BBP Henry, any violation thereof will result in the suspension or revocation of the permit following Section 13 of the above said ordinance. Mapawion, buda sususpende ron sa indang quarry permit. Paano ang kuan kay? Alibaw, paano an sa mapunan si alibaw nga niya 6 AM, 6 PM ang tapos. 6 PM pag sa alas 6 dapat dai ka na sa tinampo o 6 PM na minahali ka pas nasa quarry sites? Dapat ang sabi ni BBP Henry, 6 o'clock sa laog kay ni nga 6 o'clock AM to 6 PM. Dapat day na nag-aaragi sa mga tinampo ining mga quarry truck. Dito sabihon alas 6 pa sana wala ka na dapat sa tinampo. Nya paano ko nagkuha nga naghali nga ako sa ngaya 5:45. Inabutan ako sa pasiring ako sa Ligaw. Inabutan ako ki alas 6 diyan sa Ligaw nga halimbawa, pasiring ako sa Kamsor. Paano? Yan gusto taman BP Henry i-clarify kay Governor Rosal taon. Kay guaman kitang napag-araman na pag biyag baga sa oras, may mga tigta-transport iyan sa pier. So, ipighira sa tuya ni Sir Pio, napipag-follow up man sa tuya kay Governor Noel Rosal na kung day magsunod sa oras ito, ano ang mangyayari? Sa case-to-case basis baga data iyan VP Henry. Kaya ililinaw ta iyan kay Governor Noel Rosal taod-taod. Okay. Sige. Ayan, VP Henry, ma-follow up kita kayan taod-taod na 7:30 sa flag racing kay Governor Noel Rosal, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Oras Pilipinas. Uy, 5:29. Dumang kita kay, actually may kopya ako kaya nakatag ako sa kan memorandum circular, kan executive order ni Governor Noel Rosal.
nakatag kita halaba so memorandum order, may kinaraman dyan. Tangani mga tugang na ma-regulate nin maray ang quarry sa probinsya Canalbay, no? Ang saro pala ng Karen sa dapat ihapot mo kung activated ito na provincial, ano nga sa hapon ka ito? So binilog kang panahon ni Governor Glenda, Provincial Mining Regulatory Board. Tama ba yun? So Provincial Mining Regulatory Board na bago mag-aprobar ang gobernador, magimo na sa siring na bagay sa sinabi ng grupo. Yan ang haputon ta kung activated itong yan na Provincial Mining Regulatory Board. Jimmy Nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Bibi, maray naga sa mga parantabay. Good morning kay Sir Albernon Cabrera. Monitor sa imo sa ngunyan sa siyudad Canligaw. Ayon. Good morning po, bossing. Sa mga dagdag niya tong bareta, Bibi, nagpapod nin consultative meeting kanakaging Sabado si Mayor Jemaan Unghoko sa mga punong barangay sa panginginot ni ABC Federation President Cap Ando Namya. Konsain mayoriya mga kapitan kan 44 barangays presente, ibang miyembros kan Sangguniang Bayan sa lindong ni Vice Mayor Butch Rivera. Mayor na objeto kan alkalde pagkatapos kan eleksyon puro naso na an mga kolor politika. Apil man sa iya o bako susog sa alkalde, punaso na an mga politika imbes kabalyuhan na ini nin serbisyo, trabaho para sa mga konstituentes at sa ikakauswag kan banwa. Bukas man ang mga barangay sa suwestyon, reaksyon sa nasabing pagtiripon kung saan igwanin na mga importanteng pinaghururonan, tansin program sa lindong kansayang administrasyon, tulong mga bagay ang natawanin atensyon sa hururon. Primero, ang manungod sa proper waste management tungkol sa basura inita BBB, in the padagos ang nasarupa, good news, by year 2026, ang municipal aid to barangay kan LGU, gigibuho na from 200,000, ilalangkaw na ini to 300,000 pesos. Daing pili, gabos na 44 barangay sa Rama, matatawanin tig 300,000 pesos purposely. Ang pondo, gamiton kan barangay officials para sa saindaman na prioridad na programa o proyekto sa kanya-kanyang mga barangay. Ang pantulong tabi bibi na agenda manungod sa kapadagusan kan Longganisa Festival. Agosto 1 an puon sundo Agosto 15 na an kapistahan kan Banwaan kan Ginubatan. Iyon. Rinibong Longganisa yan an ipapagibo tangani na ipwesto sa budol fight sa gilid manin Tinampo. Yan ang mga kapakilabang na napagkahururonan entre kan mga punong barangays with Mayor Jema Onoko kanakaaging Sabado. Iyan. Okay. Yan tabi BP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYZ Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio. Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Paning Mars. O kaya, Jimmy, sa mga headlines in the morning sa satuyang programa, may na-receive akong text message. Ano yan, ha? Pinadala sa kuya through messenger, kansaro sa mga parantabay ta. Ang Legazpi nasa top 8 sa the most
ang pagapod na safest city, mga tugang sa Pilipinas, sa Pilipinas tabi, mga tugang magayon man na bareta ini madali lang at de na nga sa Manila, sa Manila kay Salbata na mas gisay na sa may krimen, ano na yan? Rank 40 best cities, best countries pala to. Sa kuya. Best countries in the world. Yan, sandali lang. Ilang tanda ko niya sa Pilipinas, digdi. 40 best country. Yan. Kung may nahiling man akong post ni Congressman Alfredo Garbin Jr. na nakatag si Mayor, si Mayor Isham, mga tugang, so Legazpi, saro man sa top safest city, uyog-uyogon mo yan. Saro man sa top safest city, mga tugang sa Pilipinas. Magayon na bareta yan, Magayon na bareta yan, mga tugang para po sa Tuya Gabos. Babalikan sa taon-taon lang yan, Makalipas muna kayo report ni Pading Alar Mario. Hali po dyan sa Aluan. Good morning, Pading Al. Anong latest dyan? Go ahead. Bagsak presyo ng onyan. Ang presyo kan urig. Buhay o karne. Ayan ang latest na monitor ta base sa pagipag-uron ta sa nagkampi ng mga negosyante ni Orig. Biglang nagbagsak sagod na sa nasa 190, 200, depende sa kadakulaan kan sangonyan. Mientras naan karne sa merkado, buminagsak naman in 380 to 400 an kilo, depende sa mga sauda na sa tuyang babakalan kan karning orig. Na epekto daw ini kan loob supply and demand na biglang nagdakula ang supply ngunyan kumpara kan mga enot na bulan na talagang nag-aaragawan ang mga negosyante nin orig na maghanap nin mababakal alagad ngunyan. Biglang nagbagsak dahil dakulan supply. Biglaoman daw na lalo ining mabagsak sa mga masunod na bulan. Kaya habol presyo niyan ang mga may atama na orig. Mientras na paborman sa mga customer dahil biglang nagbarato man ang presyo kan karne sa mga merkado. Iyon. Iyan pa ang good news man. Yan, pada na monitor ta digdi sa palibot. Yan ang report, Alar Mario, DCGB. Thank you, Paringal, sa mga report. Hali po dyan sa luwan. Newspaper front page. 5:34. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dubang kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Aramon taraw ang mga headlines in the morning. Ngunyan tabing daw. Good morning, Pading Mal, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Headlines ngunyan. Sadit na rollback. Nakatala na ipautob sa mga kumpanya ng petrolyo alas 6 ninaga sa agang Martes. Sadit sana. Yung mo sana sa imo. Ayos. Ayos lang. Igwa Sa lamang. uya ni John, pwedeng abuto ng 70. Igwa lamang mas kidiit. 90. Gasolina 70 to 90. Nyan. Diesel 10 centavos to 30 centavos. Nyan. Kerosene mga 60 to 80 centavos. Ang final kaya na dyan o totally. Alright. Sa ibang headlines ko niyan, Lipa Archbishop Gilbert Garcia, big signal bilang Catholic Bishops Conference of the Philippines, President. Yan. The best. DSWD, may 3 billion pesos na standby fund para sa kalamidad. Masang mensahe ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga bagong elidong opisyal, tama na ang politika, trabaho na. DOH nagpatanid sa laban sa mga helang sa panahon ng taguran. Filipino as in English, ang lingwaheng pantokdo, pon kinder sa grade 3, sigon sa DepEd.
irregularidad kan prime water, imbestigaran na sa Kamara de Representantes. Nyan. Philippine Coast Guard naka-heightened alert sa panahon ng taguran. Tulang ka mga nawawarang parabulang sa Taal Lake, pwede pang ma-recover sigon sa DOST. Aha. Dating presidential spokesman Harry Roque, mabelta sana sa Pilipinas kapag natapos na ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Nyan. Oho. Di, tulong taon pa siya naman. Oho, Grabe man ang pangtustos niya, no? tingyak mauli dyan. Oo. At sin sana ngayang, pag naglusad na siya, Saka na? manimbang kinagkanmaginibunin na sa kao. Ayun. Saka na siya mauli. Aha. Mhm. Poti Secretary Frasco, ipigpida in Talula Beach sa Palawan, sa El Nido ini, Aha. bilang top 1 sa Asia, asin pang 2 sa bilog na Kinaban. Oho. Mas matanos na voucher program para sa mga estudyante sa Paratokdo, isinulong sa Kamara de Representantes. Natanong mo niya wala na mga voucher program sa na makaskas. Buda mga ayuda, mga so ano ito, so iba pang ayuda di. Oo. Rayo pa man kayaan 2028 Okay, so yung dito, mga eleksyon na paggaga, details pa kayan 6 o'clock, 7 o'clock, may news ko sa DCGB. Ato dyan kang POS Enterprises na po sana, Mr. and Mrs. Raul Emery Sacalio, dyan sa Orsat, Legazpi City, basta radyo. I-POS na niyan, 24/7 konektado ko mong pagkidaylot. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Thank you very Newspaper much sa front mga page. headlines. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan po ang mga headlines ngunyan na pagkaaga, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Oy, sandali lang Joshua ha. Tapodan tamo na mga tugang ang tawagan muna natin ang Pag-asa ha. Apudan tamo na mga tugang ang Pag-asa para po sa latest forecast. Ngunyan pungal daw Pag-asa Legazpi. Yan ha. Tawagan muna natin kung ano tabi ang mga garikwan. Warang panahon mo niya na maraot ano. Taso maraot na bagyo yun na bilog sa luwas kan PR ade. Sa luwas na kan paluwas na mga tugang sa Pilipinas. Good morning, Sir Ariel. Mga tugang, aramon ta daw ang latest na kamugtakan kang panahon. Hali po sa Pag-asa. Nasa linya po ang lalaking Let me pa ako sir kinaisip para sa imo eh. Good morning, Sir Ariel. Go ahead. Para inaaga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na yung bising iniyo po naglaog-liwat sa Philippine Area of Responsibility kan Subanggi asin ini man naglandfall duman sa may nasyon kang Taiwan. Asin ngunyan man na alas 4 nin aga oring namatan man ang sentro o matakang bagyong bising sa distansyang 405 kilometers north-northwest kang Itbayat, Batanes. Na sa kategorya iniyo na typhoon, kung sa inigo ay kusog din Doros na harani sa sentrong nag-aabot sa 130 kilometers per hour, asin may pagbugso kan Doros na nag-aabot sa 180 kilometers per hour. Sa ngunya, nag-iro niya sa direksyon na panorteng sirangan sa Recasma na 25 kilometers per hour. Ang bagyong bising pwede man mag-exit uli iniyo sa northern boundary kang Philippine Area of Responsibility ngunya na Aldao. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man sa ibang parte man kan sa tuyang nasyon. Di man po sa tao sa Kabikulan sa maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Iba pa man tsansanin mga pulo-pulong pagkuran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na halis sa timog sulnupan na ang mamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Magwat kan temperatura sa maghapon, nilalauman po 25 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:24 ngunyan aga, masulno pa siya na alas 6:16 din hapon. Aliporigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, Sir Ariel, sa latest na forecast. Ngunyan aldaw. Sa satuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Yan, ha? Walang masabang panahon, ha? Wala yun kimaraot na panahon na, no? Igo lang mga tugang maraot na tawo. Igo ang maraot na tawo. Buda, maraot na intensyon. Paningit sa Morning Hirit.
Maray pang maraot na panahon, nawawara ang maraot na intensyon dahil. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang ngunyan pungalaw. Pagiristoryahan tan tungkol mga tugang sa gulay na pichay. Yan. Tangon yan baga, Nutrition Month, di ba? Nutrition Month mga tugang an July, di ba? Ang pichay, saro da mga tugang sa pinakamadaling itanom, asin at amano na gulay. Yan, yan tabi ang pechay. Mayaman sa vitamin C, vitamin K at A, siring sa A, mayaman man sa calcium, iron, asin magnesium. Yan, Ang pechay nakakatabang sa pagpakusog kan sa tuyang immune system. Siring man nakapagpapamantiner na makusogan sa tuyang tulang asin dugo. Ang pagprotehir asin nagpoprotekta sa tuyang lawas kontra sa mga infeksyon. Siring man ang pechay, pwede pong lutoon nin sinigang, nilaga o magin sa ginisa. Yan. Masira man ang pechay yun na pigigisa na may sabaw sa sardinas ade. Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit. Ngunyan pong Nutrition Month. Thank you, Tabi Rinen de los Reyes, sa pagpadarakan sa tuyang paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman in the morning. Paningit sa morning hirit. Sabi ni Noel na Manalo, ang bark sa pagdagit o kaya nakakailing na sarong klaseng hayop kitaong dako, bako bidbid. Pagkaray nga ni amigo. Sabi ni Padeng Ray, kayong mga may takot sa Panginoon, hintayin ninyo ang kanyang awa. Huwag kayong lumayo para baka mahulog kayo. Kayong may mga takot sa Panginoon, manalig kayo sa Kanya at hindi kayo mawawala ng gantimpala. Sirach 2:7-8. Mabagayng salamat, mahabaging Diyos. Happy Monday, everyone. Good morning, Padi. Ismail, may rawit-dawit si Pading Ring pinadara. Ang titulo, guro. Yan. Teacher. Sige, Padi, ha. Tabasaon tayo ng rawit-dawit mo sa oras na, kung may oras kita ngunyan, daw, ha? Good morning kay Busing Leonito Gaviria. At saka, good morning kay... Salbatan. Ano yung nangyari sa bio? Nako, ano ba to? Tapos, sige, abangan ang follow-up ni Jimmy kaiyan. Sige po, wala na. Report tayo. Kasabay mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning, Kamin. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong baritaan, pagiging rikmat, asin pasiguro para makaiwas. Talagang dapat sigurumdom asin tiga sa buhay sa oral daw. Ini na patanid naman matapos ang nangyaring insidente in Sulo sa Purok 9 kan Barangay Tagas Daraga Albay hapon kan nakaaging Sabado. Susog sa impormasyon kan Bureau of Fire Protection o BFP Daraga sa pagkitaguron kan DCGB News kay Chief Operations Senior Fire Officer 1 Jade Malto. Nangyari na insidente nin Sulo nini bandang alas 4:30 matapos ma-receive ang report, marikas na nagresponde na Bureau of Fire Protection Daraga asin nakaabot ini sa lugar sa laog nin 3 minuto. Nagkaigwani na operasyon pagsumpit nin tubig sagkod sa magdeklarar nin fire out.
Ano na? Nawawara ang signal ni Joshua yun, ano? Nag-fade, ha? Nag-fade. 10 minutes bago magabot ang alas 6. Good morning kay Liga ng mga Barangay President Councilor Milabal. Yan, ha? City Councilor Milabal. Yan. Good morning, Tabi Manager. City Councilor Milabal, Liga ng mga Barangay President. Mabuhay. Yan. O ni si Joshua, Kabin Joshua. Yes, BP, sa impormasyon ni Chief Operations Senior Fire Officer 1 Jade Malto, nangyari ang insidente nin sulo na ini bandang alas 4:30 hapon kanakaaging Sabado, kung saan marikasman na nagresponde ang Bureau of Fire Protection Daraga asin nakaabot sa pinangyarihan kan sa laog nin 3 minuto sagkod sa makapagdeklarar official maintenance fire out bandang alas 4:54 ang pagkahapon. Sa impormasyon ni SFO1 Malto, wara man nin peso ng danyaran na lugadan sa nasabi ng insidente nin sulo, alagad mamundo na wara ni sarong gamit ang naisalbar na tumpos nin kalayo ang sarong 2-story residential house. Kung kaya sa ngunyan, Baragos pang pinag-aaram kan Bureau of Protection Daraga ang pinakakausa kan sulo na ni sigun kay Malto padagos ang pagkondusir ninda ni hararom na investigasyon sa insidente ni sulo na ni na tuwinumpos ni sarong harong kung kaya patanid yaon permi dapat ang pagpasiguro maging rikmat asin sa oral daw isabuha insidente ni sulo. Iyan BP ang dagdag niya itong istorya. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Alwa. Sabi ni Councilor Milabal, salamaton tabi gob. Uy, malay mo sa maabot na aldaw June adi. June, di ba? Malay mo sa ngaya 10 years from now o ngaya 15 years from now. Malay mo maging gobernador baga ko, adi. Adi, di na nga ibang choice. Ako na sa gobernador ka Albay. Ano nang ibon ko? Ako sa iling ko, ipapala ko ano may yung volcano yan. Ipa-demolish ko ang junior na may yung volcano. May basong baga, may ipa-asadol din. Ipa-demolish ko. Ipa-demolish ba ba yung volcano? Nagpigiriwala na mayon. Maray palagon na. Halion muna sana yan. Halion muna. Ano mga kaisipan mo ngayon? Garo kaya so dahi ka talaga pwede. Dahi ka talaga ngayon pwede dyan sa Kapitolyo. Jomar Bien, my report. Good morning, Jomar. Anong latest dyan? Buhian mo. Salamat, BP Henry. Sa mga bareta, sa banungaan kan malilipot sa police blotter, aksidente nangyari kaso madigdi sa may kan malilipot National Highway. Ini nangyari mga mag-alas 12 kaso udbang udto kung saan sarong lalaki nagmumotorsiklo si Roelio Beseño Jr. kan barangay kan Kabasan Bakakay na aksidente habang nagmumotorsiklo pero maringani sana mariman ang sitwasyon kay ni nakaligtas sa ibong kan tama sa may parteng payo sa kuko. Basado sa investigasyon, nagmumotorsiklo siya patukad di San Jose, direksyon Legazpi kan mawaran siya ng control sa pinagmamanayong motorsiklo niya, nakasangsang ini sa gutter na nagresulta sa pagkaka-aksidente. Nagresponde man tulos ang malilipot PNP asin dinara sa hospital and marayman so naging sitwasyon kay ni nagpaparahay na ang naunambitan na persona. Sa siyudad Cantabaco, BP Henry, kasud sarong minor de edad na nagbalo na gadanon ng sa diri niyang buhay, maringani ta nagkaragapan, asin na nakaligtas ini. Sa pagi ko takan pagbitay, natapos ang buhay kay ning 15 anyos na ini,
na may pinag-aagian na dakulang problema sa sayang buhay. Nag-agapan mga residentes kaya nailigtasin asin ipapairaro mo sa counseling patanid kan mga otoridad sa mga magurang na pirming pagriparon ng mga aki kung nagibang iro-iro tabaka may pinag-aagian na depresyonan mga ini dapat tabi na i-konsulta tulo sa mga magkakanigong mga personalidad. Bukas man ang available man pirmi ang mga personahes kan Tabaco City Health Unit sa center para asikasuhon ang mga persona na may pinag-aagian ng mga problema ang araw kayo. Yan BPN rin, mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Saan mga bareta? Mas ay sandali lang. Tabaka may mga birthday ngunyan o 2 minutos na lang. Mga tugang 6:00 na sa DCGB. Sandali lang. Check natin sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday to you. Good morning, Henry M. Pa-shoutout pogi, Manay Agnes Mape Agarin, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo. Yan. Good morning, Anas Mangayod, may pagkakasala ang tao, depende lang tabi sa gabat kang kasalan. Alagad igwama na pagkakatao na pwede siyang magbago. Tama po yan. Madam Melinda Way, good morning tabi sa imo. Dr. Alan Locanyas, maray na agad tabi amigo. Mabuhay ka. Mabuhay ka tabi Bosing. Uy, advance happy birthday kay Engineer Eduardo Luna ng City Assessor's Office sa Albatana. Birthday pala si amigong Ed. Makabiho naman kita kaini. Engineer Ed Luna ang sa tuya tabing mabuot pirming naka-smile na City Assessor kan Legazpi. Maray na aga amigo. Pirming naka-smile, pirming anytime bukas ang opisina niya. Sa gabos na nagdyan sa iya. Mga tugang pirming ano yan sabi nga ni, very accommodating. Nag-obserbaran ko na ako minabisita dyan. Gabos na mga nagdyan sa iya. Good morning, tabi, ano lamang? Magayo na practice kang lalaking para mga tugang na tamang magayon ang mga arugan magayon pag arugan ng ugali pag nagtatrabaho sa gobyerno. Pero ang importante, mga tugang ma-birthday siya. Yan. Stoy. Jenner. Gada nga yan, makabiho naman kita kaining paret. Good morning, Tabi Taimo. Good morning. May aspirin po yung coated. Aspirin. Okay naman. Ipay-ay. Yeah. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Maray na agad tabi isay mo. Alright, wala na. Iba kay gwapa digdi. Madali lang ha. I-check ta mga tugang sa... madali lang. I-check ta po digdi sa tuya na madali lang ha. Sa satuya tabi na online program. Baka tabi may greeting. Susga, ay nako, dakulo na pating comments. Good morning, advance happy birthday po sa sadiri ko. Asa aga po ang birthday ko, sabi ni Larry Marisa Bongalon Molina. Advance happy birthday amigo. Janelle Linganay Dadap. Dadap, tama. Good morning. Medardo Vergara from Bulacan. Marie Grace San Juan from Karamuan, Catanduanes. Uy, good morning sa mga taga Karamuran pala. Di bang Karamuan Camarines Resort? Karamuran anyaon sa Catanduanes Karamuran, Catanduanes. Ang Karamuan, Camarines Resort. Good morning. From Bulacan, Medardo Vergara. Yan. Sabi man ni Joy Zamora, nasa Malubago, nito Albayda siya, Korea Lustre. Good morning, Hen. Chapuring Almilia, habang nag-mix lapo din empanada, nakatutok sa morning hirit. Good morning kay amigang Rems Balderrama. Nailing ko sa Legazpi.
Megang Rems, good morning tabi sa imo. Ang mga balita susunod. Magalipas, mga tugang kan mga patalastas. Hindi po sa indong programang Morning Hirit. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsiyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. Antabay, download na! Getting married this year? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number, BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:04 ninaga. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.